Alum bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla mơi kiăng ră ruai tui ayŏng adơi kơ mơi anai, hăng tơlơi kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn wa ñu, kâo tơña ih biă kơ tơlơi phiăn Mi lĕ, ta ƀuh, ta nao pơ Mi mơak ih ta lĕ. Hmâo prăk ta blơi dêh blơi sang. Pơ ñu ta nhập quốc tịch Mi ta hă kơ đŏng yơh, ta hmâo nao pơ anai lah, anŭn ta lĕ ta mĭn ih. Sĭt ngă lĕ luật Mi ñu ya, ra yơh luật anai dŏng lĕ tơdah ta soh. Ñu trục xuất ta yơh. Yua anŭn kâo dŏ pơmĭn hiư̆m pă tơlơi anai ih mĭn lĕ. Ñu trục xuất ta, anŭn djai mơnuih, ƀôdah sĭ hŏt anai, lŭm ta soh pơkŏn anai. Quyền ñu ih, trục xuất ta ih. Ñu ƀu lăng ta ih hmâo quốc tịch ôh. Hiư̆m pă lĕ tơ ih mĭn tơlơi anai. Snei tơlơi anai wa ñu, kâo ƀuh lĕ, mơnuih mơi dŏ čih đăp ti la čar Kur lah. Sĭt jih jang anŭn mơi sa ƀô mă tuh čô. Đơ hmâo ñu pia dŏ quy chế anŭn dŏ rơtuh ư nao čar Mi anŭn. Kăn hmâo lĕ sa tuh čô. Sa lĕ jing dŏ phung nao anŭn lĕ phung hmâo ung ti čar Mi. Dua lĕ, dŏ anak ñu hmâo dŏ amĭ ama čar Mi. Tlâo lĕ ƀiă đôč yơh mơnuih dưi blŭ hŏ UN dŏ ñu pia dưi đŏk. Anŭn ƀu lĕ jih yơh. Wĭt Việt Nam. Sĭt ñu hmâo kâo mă laĭ anŭn ñu hmâo ih kơi đeh dam. Ñu dưi, ñu pia dưi đủ quy chế tị nạn. Dưi djŏp dŏ trăp phiăn kơ ƀut čar gum, gum ŭp tŭ ư, snăn ñu nao. Ñu nao truh ti la čar Mi ñu đeh dam. Ñu đeh dam lĕ jing ñu sĕ lač ñu. Bi mơ̆ arăng lač lĕ ñu sĕ si ngă ƀai kơ mơnê ai jŭ. Bơ ñu lĕ lač lĕ jing ñu blơi prăk anŭn lah. Jing ñu nao, jing sĕ si tơlơi mơnê đi anai. Snăn jih jang tơlơi anŭn tơm anai anŭn nao hưn hŏ pôlis Mi anai arăng mă. Mă arăng krư̆ yơh, arăng pơwĭt yơh. Sĭt djŏp mơnuih nao can thiệp. Trục xuất ñu pơ nao pơ ngă pap ƀuôn. Pơwĭt Việt Nam yơh. Pơ ñu kơ nhập quốc tịch kah? Nhập, ka hmâo quốc tịch yơh mrâo truh. Kể cả quốc tịch hĕ anŭn sĭt vi phạm ñu pơwĭt yơh. Tức là jing ih hlâo kơ ih, ih nao anŭn lĕ jing lĕ, arăng lač ih jing mơnuih jăk, mơnuih siam, mơnuih hmâo čĭ hăt drao, mơnuih hmâo mŏk pe rua, mơnuih Liên Hiệp Quốc ñu pia ƀuh yơh. Ƀiădah sĭt truh tơdơi jing ih lŏ hyu čĭ hăt drao anai, ih lah mă bruă anai, ih đih gŭ ban anai, thậm chí ih lŏ gang pôlis dơ̆ng mơ̆, ih gang tăm gang ñu pia gang ñăm lah. Leh pe rua tơng tơng ih dŏ gŭ ban ih tăm gang ih mơ̆ thâo lah pĭt blang pe rua. Pôlis mơnah djai đah. Anŭn snăn anŭn drơi ƀuh jing đi ngược lại hŏng dŏ tơlơi khai tơ anŭn jing. Tơdah ñu pia drơi jing sa čô mơnuih jăk, čô ană Ơi Adai, ding bôl Ơi Adai, tơ drơi soh, drơi lač drơi soh, drơi djŏ, drơi lač soh, djŏ drơi nao tơlơi kpă, msĕ si tơ anai anŭn. Dleh yơh drơi, drơi arăng pơwĭt drơi. Ya ngă jing drơi mơnuih kpă. Ƀiădah truh tơdơi khă ih khă kâo hĕ, tơmô kâo čar Mi, ih čar Việt Nam, ih nao tơ kâo, ih lĕ ih mơnuih jăk mơnuih siam kơ dlăng hră mơar, mơ̆ mŏk lĕ dih deh. Truh tơdơi lĕ ih hyu čĭ hăt drao anai, ih hyu mơnăm pe rua anai, ih hyu pơčĭt pơčăm arăng. Kâo ăt ngă mơ̆, kâo mơ̆ čang ôh, kâo dŏ mĭn snăn. Ƀiădah lĕ ñu pia ka djŏp ôh luật anŭn. Jing lĕ mơ̆ hmâo quả tang ôh, kâo mơ̆ dưi ngă hĭ ôh. Tơdah hmâo lĕ quả tang anŭn, kâo pơwĭt ih yơh jing snăn. Snăn lah. Snăn ƀiădah, tơdah ih čŏng ngă, tơmô ñu hmâo luật mơ̆ Mi. Arăng čŏng ngă kơ ih ai mơ̆ng mang. Snăn Mi ñu ksiêm yơh ih. Ñu ksiêm dlăng ih ti anôk gốc ih xuất phát. Ih mơnuih ñu pia jưh đăp hĕ mơnuih cộng sản ngă jhat hĕ. Ih mơ̆ dah tự nhiên ih xuất hiện tơ anŭn, hmâo mă ih tơ anŭn. Tơdah ñu kơtui lan anŭn ñu dlăng ti anôk ih rai lĕ pô ñăn ih. Mơnuih anai, mơnuih jưh đăp, mơnuih tị nạn, mơnuih siam. Arăng lač bao nhiêu tơ ñu mơ̆ hmư̆ ôh, bloh pô anŭn tăm ñu ngă. Anŭn snăn lah. Snăn ñu mơ̆ hơdră mơ̆ jing. Ƀiădah tơlơi pơwĭt anŭn lĕ jing năng hŏ ñu pơwĭt yơh. Bơ ih ba mơnuih siam ƀiădah hnal tuč ih nao gây rối čar ñu, ih nao čĭ dŏ hăt drao, ih bi rai ñu, ñu mơ̆ čang ôh. Snăn yơh jing biện pháp ñu trả đũa kơnơ̆ng pơwĭt yơh gơ̆. Snăn. Drơi ƀuh, kâo ƀuh, tui si kâo ăt djŏ mơ̆. Snăn kơh jing jih jang tơlơi anŭn sa tơlơi hriăm kơ phung drơi. Tơdah lĕ pô ngă tui si kơđeh ñu čang, tui si tơlơi ñu khăp, dŏ anŭn ñu srăng tuôm hŏng dŏ anŭn yơh. Yuan lač đi đêm có ngày sẽ gặp ma, ƀuh yơh. Ñu srăng tuôm hŏng tơlơi pơwĭt yơh. Anŭn brơi ñu, ñu sĕ si ñu pia anŭn brơi ñu lŏ ăn năn, lŏ hối cải, ñu brơi lŏ ƀư̆ ñu pô. Brơi ñu jing kpă, jing jăk. Jing anôk anŭn dah drơi čang lač tơlơi Đêga anôk ră ƀư̆, jing anôk kpă. Anôk mkra jing. Anôk mkra. Jing ih wê ră ană ƀư̆ jing. Ti Việt Nam mơ̆ lŏ dưi ƀư̆ ôh ih. Jing Amrik nao, tơ anŭn Amrik ƀư̆ yơh ih. Tơdah ih lŏ ktang mơ̆ jih jang tơlơi anŭn nŏng pơwĭt Việt Nam, Việt Nam lĕ arăng dŏ tui duah lĕ ih, ya ngă ih lač đi čar. Ih lač Yuan tŭ juă mă lŏn ala ih. Ƀiădah truh tơdơi ih nao čĭ si kê kơnơ̆ng ih, ih gơ̆ arăng pơwĭt ih. Arăng pơwĭt Yuan ƀư̆ yơh ih. Jing tơlơi hơdip yơh gơ̆. Snăn wa ñu tơm anŭn. Pơ mơ̆ tui ta ƀuh ta lu ayŏng adơi ta yua kơ tơlơi đaŏ, yua kơ lŏn ala ta đuaĭ. Pơ dơ̆ng mơ̆ tui ñu Mi ƀu čang tah anŭn, hơnai tui ta kâo ruai lu wơ̆t mơ̆ kâo pơmĭn hơnai tổng thống anai ñu čang kơ ta anai yơh. Tơ sa hrơi tơ ñu ra luật phrâo anŭn tăm lĕ ñu ƀu čar ƀơi ñu klĕ anŭn čar anŭn ƀu dưi dŏ čar ñu ôh, kơnơ̆ng ih phi ƀơ̆ng tui. Ih kiăng dŏ trực tiếp lŏn čar ñu ƀu dưi ôh. Anai ñu tơlơi anai tơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar ñu đa mdrŏng sah ih. Đa blơi sang, đa blơi lŏn, blơi đuaĭ ih. Dŏ čar Mi. Sĭt ngă tơlơi anŭn, ñu klĕ Việt Nam, Việt Nam hlâo adơi hơi tui ta ih kâo anai lah. Hlâo adơi pơdjai mơ̆ hiư̆m pă lĕ Mi pơmĭn tơlơi anai. Ñu tui yơh luật anŭn lah. Tơdah luật anŭn rơkă ƀuh ih. Tơdah ƀuh luật anŭn. Tơdah ƀuh luật anŭn lĕ ñu sa tơlơi djai kơ drơi yơh gơ̆. Lĕ ñu pia tơ Việt Nam anŭn drơi đối mặt tơlơi djai lĕ. Hmâo ñu drơi tlaih. Biă mơbloh dih lĕ, jih jang tơlơi anŭn ñu lŏ pơwĭt mơ̆ drơi kơnơ̆ng drơi djai yơh gơ̆. Ƀing drơi djai lĕ ih lâo kơ drơi djai sĭt drơi mĭn ăt drơi mĭn ih lan mơ̆ djŏ mơ̆ gơ̆. Snăn jih jang tơlơi anŭn sa tơlơi huĭ yơh. Jih jang drơi djai hlâo ñu djai adơi. Lĕ ñu pơwĭt drơi jing sĕ si drơi ngă anŭn mơnư̆ mgang ñu yơh jing. Ih ƀuh yơh. Drơi ƀuh mơsĕ si phung khăn yang ƀôn drơi Fulro dŏ ƀơi lĕ. Yơh ngă. Dua čô digơ̆, tlâo čô digơ̆. Cộng sản nah djai nanao, dăng pô lŏ hưn lŏ čŭt mơ̆ djai nanao, kơ ƀuh ƀôn sang kâo. Djai yang ih Lhŭ anai, djai yang ih Mŏk anai. Lĕ djai yang ih Siêm ƀôn Bur yŭ ƀôn anai, pă čô digơ̆ djai. Yuan mơ̆ čŏng mă lŏn ôh. Lŏn tŏk nguyên snăn tăm yơh mơ̆ ƀuh čô Yuan ôh. Ƀiădah lĕ djai digơ̆ anŭn jing lĕ rai lĕ mlŏ ƀuh Fulro khăn yang ƀôn bắt đầu Yuan mă lŏn yơh mlŏ tui ôh. Snăn mơ̆ anai. Nơ̆ mgang tơ ñu jing drơi. Tơdah drơi ñu pơwĭt lĕ srăng truh tơlơi anŭn kơ ñu yơh. Ñu srăng čah yơh, ñu srăng glưh yơh. Sĕ čư̆ ñu hmâo jơ̆ng. Bơ dŏ ih pưk hma drơi ñu hmâo mơnư̆. Snăn mơ̆ gơ̆ ñu. Ƀiădah tơlơi anŭn kâo đaŏ dleh ñu xảy ra mơ̆ hmâo ôh. Msĕ si ih lač kơ nuai anŭn. Tơdah ih sĭ hăt drao, mơ̆ dah ih djai mơnuih, mơ̆ dah ih tlĕ ngăn drăp arăng. Dŏ anŭn ih phải đối mặt hŏng tơlơi ñu pia, ñu pơwĭt yơh, trục xuất yơh. Ƀiădah dŏ tơlơi drơi lač, dŏ sĕ si mrâo anai čŏng pơwĭt ih thu mdơ̆ng, ñu không có. Yua ñu ngă ñu ksiêm ih hơdip siam, hơdip jăk. Lĕ anŭn jih kơ tơlơi hơdip ih anŭn lĕ jing, ih nao tơ anŭn djŏ ih nao ñu pia ai mang ôh. Kinh tế về chính trị, đi čar. Kơ yang ƀôn, akâo ñu mkra. Ñu hmâo quyền bảo vệ, sĕ Israel ñu nao bảo vệ leh anai. Snăn yơh gơ̆ mơ̆ hmâo ôh anai ai ñu dŏ anŭn. Ƀiădah ih vi phạm, dù ih kơ nao quốc tịch ñu mơ̆ čang ôh yơh. Khă drơi ăt msĕ mơ̆ gơ̆. Bơ kâo iâu ih, ih lĕ ih mơnuih jăk, ƀiădah truh pưk sang kâo, ih tlĕ ngăn kâo, ih tlĕ drăp kâo, ih mnăm pe, ih čăm biêng, ih mnah djai kâo, kâo mơ̆ čang ôh yơh. Ih msĕ kâo msĕ snăn. Yơh leh. Anŭn. Ok, yua anŭn mơ̆ mĕt wa ih ƀuh leh, tơlơi ayŏng tha anai ñu tơlơi čun kơ bruă, tơlơi phiăn. Yua anai ñu tơlơi phiăn anai ñu lĕ kơčưm đôč yơh. Tơlơi arăng chẩn đoán, là chẩn đoán, chẩn đoán mơ̆ng anai pơanăp ñu hmâo tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ tơlơi phiăn anai ñu tương lai yơh hmâo. Tương lai yua dah anai ñu bất cứ lŏn čar ƀơi lĕ ñu čih lĕ anŭn čar ñu yua tơlơi mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi rơngai yơh. Yua anŭn ră anai ta ƀuh, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn tơlơi hmâo mơ̆n tơlơi phương hướng tui ñu ngă, sa tơlơi yôm abih bang ta pô tị nạn. Ta mĭn lĕ ñu, tơlơi anŭn, quốc tịch anŭn lĕ jing mơnuih ñu jing. Mơnuih ñu yơh. Quốc tịch jing mơnuih ñu, ñu hăng ta lĕ jing sa anŭn mơ̆n. Samơ̆ tơ ta soh ñu mơ̆ yap ta, ta hăng ñu sa ta. Ñu phara, ƀu ngă ayŏng, ƀu ngă adơi ta. Mơ̆ng ta hiam klă anai ayŏng adơi hăng amĭ hăng ama ñu lĕ anai yơh. Pơ ta ngă soh ta ƀu hmâo yap hăng amĭ hăng ama ta. Ƀu hmâo phara lĕ, kơ tơlơi phiăn ră anai ñu tơ yơh yơh anai. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Tŭ ƀă Mi tơlơi hŏk yơh. Mơi nhập quốc tịch lĕ, mơi ƀu kiăng ngă bruă đĭ čar ta ñu lĕ. Lăp ôh. Ƀu yơh. Lăp ôh. Ngă đĭ čar. Hơnai ta lĕ ƀu ngă đĭ čar, ƀu gih kơ dih năm blip ta mơ̆ tơlơi truh năm păl lăn ta nao. Lŏn ala ta tơmâo anai. Dleh mơ̆. Dah tiŏ tui luật ñu dleh mơ̆. Dah lĕ kơ yua tui luật anŭn ta rơngot mĕt wa. Anŭn mơi ruai tơlơi čun dor mơi ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Brơi, brơi čô ta brơi ñu pơtô ană biă ta. Brơi ñu thâo hơdơr kơ bruă đĭ čar. Lŏn čar ta, Yuan lĕ mơ̆n pơhiăp Yuan ñu lĕ anai. Dù trong dù đục ñu iâu, áo ta vẫn hơn. Khă dah rin ƀun kơnăp kơ dih kơ anai tơ mơ̆n lŏn čar ta yôm. Ta dŏ čar lŏn čar arăng trong kơ dih kơ anai. Ñu tui. Ta kiăng đuaĭ tơ mơ̆ng snei ñu tui, ñu lač pap ñai wa ñu kơ pah năm trăm săp. Ñu lač lĕ, si ngă ñu lač snei ñu lač, ti anôk drei nao. Ơ yơh. Ti anôk drei dôk. Ta về, ta tắm áo ta. Ti anôk drei dôk, drei wĭt pưk sang tơ mơ̆. Dù trong, dù đục áo nhà vẫn hơn. Djŏ ih ti. Ti anôk ih nao, ñu pia. Đĭ ti dlông dê tŭ dê phir ăt lĕ hre tơlăn mơ̆, ñu trôi sang. Bơ mơnuih drei ƀa jai snăn gơ̆. Si ngă jŭ hai kô̆ hai ăt lŏn čar drei mơ̆ jăk snăn yơh gơ̆. Čang miêt wa khua mduôn mơ̆n dê drei ñu bi mĭn dŏ anăn. Bi dŏ kơ klei Hoa Kỳ ñu trục xuất là chắc chắn đấy, ƀiădah ñu vi phạm hŏ. Snăn hmâo ană kơmha kâo ti lăn čar Mi kâo mă lač anŭn hŏ. Snăn jing ñu pơruă. Pơruă mơta, ơi adai, cảnh sát čăm blŭ ñu. Truh ñu sang cảnh sát nao mă, brơi mă hră kơ ñu mơgi nao tôm hmei. Iâu ba luật sư. Ih lĕ, sa blư̆ anai hmei lui ih hŏ. Hră ñu, anăn ñu djŏp dŏ tŭ. Tơdah lŏ tal dua hmei ba wĭt ih Việt Nam. Nao mă bruă mơ̆ jhŏng djai dêh ơ mô̆ djai. Ƀơi yơh. Đĭ iâu. Jing lĕ, amĭ ñu laĭ kơ ñu snei. Tơdah ih ƀơ̆ng čăp ƀơ̆ng čin jăk kan jăk siam siam ih dêh siam, ih lui gơ̆m năm pe ană ah. Tơdah ih mlŏ čang dŏ hơkâo ôh, kơnơ̆ng ih lŏ sa blư̆ ih wĭt Việt Nam yơh, jing gia đình yơh. Mlŏ jhŏng ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu yuôl đơgăt tăm ñu yuôl. Anŭn yơh. Si ih čang ngă ih ngă ñu mă lač ih, ih mơnah mơnuih tŭ, anŭn tŭ, 6 mlan ñu mă ih. Ti anŭn ih nao ñu mă wĭt ih. Leh anŭn lĕ ñu srăng tlŏ hĭ ih drao ih. Ih ƀat mơ̆ ar, ih dŏ mơ̆ dưi, ih hyu mơ̆ lŏ anŭn ôh ih mơ̆n ih mĭn kơ tơgơ̆ lač. Thâo lŏ jing ôh, thâo ti anŭn ñu dưm tơ anŭn yơh. Leh hrăp mơ̆n, ih kâo ñu nao mơnah mơ̆ lač, gơ̆ thâo lŏ hơdip ôh jing. Snăn yơh, drei ƀuh luật ñu nghiêm dih. Snăn ƀiădah lĕ dŏ anŭn lĕ ăt ñu bảo vệ čar ñu mơ̆ pơ, dah mơ̆ ngă ih srăng gih ih lŏ ruă, kơ ti lŏ ruă tŭm čô ih srăng trăm ih mơ̆ oanh yơh. Anŭn yơh. Yơh leh, anŭn kâo ƀuh ăt yơh leh mơ̆. Ƀĭ phung ñu pơruă, phung ñu ƀai dơ̆ng mơ̆ Việt Nam ñu srăng trăm dŏ anŭn yơh. Ƀĭ drei dê lĕ, ñu pia sa kơ klei, ñu pia čang kơ tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn Yuăn klin yơh djuai ana drei. Sĕ si drei dŏ kơ Thái anai. Lui huă tơm năng sĕ kâo hrơi anai. Anŭn yơh. Dŏ kơ klei blŭ anai, nghiên cứu dŏ blŭ anai. Lui ƀơ̆ng. Lui mơnam phê găp iâu kăn nao leh. Ƀuh yơh, dêh dêh iâu. Yua ngă, čang kơ dŏ blŭ anŭn yơh. Năng ai ñu hŏng klei truh hŏng kă sĕ ih lač anŭn. Ñu pia sa wơi hŏ ih hŏ kâo. Anŭn yơh. Ñu mơ̆ tŭm klei anŭn ôh. Amrik ăt ñu thâo mơ̆, jing čar kăn hŏm bruă. Phung anai ñu mdê, phung dih ñu mdê. Ƀiădah tơdah drei lač sĕ kơ anŭn, drei lač tơ anai anŭn drei đĭ čar ƀiădah sĕ ih lač nao tŭm dih ngă bruă mdê. Drei srăng đón nhận hậu quả anŭn yơh. Anŭn yơh. Ơi Adai lĕ yăm djeh drei rah mdjeh anŭn yơh drei biă. Yơh leh. Snăn gơ̆. Ƀuh yơh. Wa ñu tui si comment. Ok. Yua anŭn ayŏng adơi ah mơ̆ng anai, ih hmư̆ leh dŏ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun, mơi ñăk anai lĕ, ră yơh dlê anai lĕ kiăng mĕt wa khŏm dôn, ană mơ̆n plei pla dŏ čar Mi dih. Ta anăm wơr ôh kơ lŏn čar ta pô. Yua Mi lĕ ñu brơi kơ tơlơi phiăn anai lĕ, dự luật anai lĕ, ƀu hmâo soh ôh. Arăng kiăng kri lŏn čar arăng pô. Anŭn tơlơi ta ngă hiam, arăng kiăng ta ngă ană arăng. Ta iâu amĭ, iâu ama. Pơ ta ƀu ngă hiam ôh, arăng hmâo iâu ta mơnuih ta lĕ ană biă dơ̆ng ta. Ñu sut đuaĭ mơ̆ng ƀai ta ƀu thâo. Khă dah ta mdrŏng kơ ti kơ anai ñu kăn čang. Ñu lĕ dah lĕ sang, lĕ sang ñu mơ̆ yơh. Dêh, dêh ñu mơ̆. Kơnơ̆ng lŏn ala, lŏn ala ñu mơ̆ ti anŭn mơ̆ dưi ngă. Kơnơ̆ng ñu sut ta kơ lĕ kơnơ̆ng ta păk lĕ blah ao ƀơi lah. Ti lăn hŏ. Ih ƀuh ƀuh snei wa ñu. Sĕ si pap ña kơ dăm săp ih. Sĕ kơ khun dŏ kơ khung gạch kơ anŭn lah. Mă lăn kơ poh tơ anŭn trŏ poh tơ kơ jing gạch yơh. Jing gạch yơh. Snăn ih dŏ kơ khung ñu leh lah. Ñu pŏk, ih pŏk đe wĭt ih blah ao blah čum ih kơ sŏng ih dăm anŭn čum dlông dăm jăng ih thâo ngă. Ƀiădah ih gơ̆ djŏ kơ khun khổ kơ luật gơ̆ anŭn. Đời đời tơ anŭn yơh, drei kăp hŏ arăng pơwĭt ƀuh yơh. Anŭn yơh. Lŏng tơr ƀơi anŭn yơh gơ̆, snăn. Ok. Snăn wan. Yua anŭn mơ̆ng anai, pơjih mơ̆ng ayŏng adơi ah, hmâo mơnit mơ̆ng mơi tlaih čun lu kơ tơlơi ruă ruê kơ ayŏng adơi. Yua mơi ruê anŭn ƀu djơ̆ lĕ mơi hiăp kơ mơi pô ôh, yua mơ̆ng báo chí hmâo leh. Yua leh. Mơ̆ng luật ra Mi, sơkă ŏng nŏm lŏk anai ñu hmâo nghiên cứu luật anai ñu ƀuh leh. Yua anŭn tơlơi anai pơkơjăp kơ pô lĕ kơ tơ ih ayŏng adơi amĭ ama plei pla ƀôn sang dŏ anih čar Mi, Canada, New Zealand. Čang tơ ih thâo răng. Kăk tiểu bang. Tơlơi kơ đĭ čar, wa ñu. Mrô sa mơi hiăp anai mơi kiăng tơ ih thâo hơdơr li čar tăm yơh. Tơ anŭn. Anăm ngă kơ bruă ƀu djơ̆ anăm hyu ñum, anăm hyu muč mač, anăm ñik ñak, anăm kiaŏ dêh, mơ̆ng lŭk ta soh čar arăng ôh. Tơ anŭn arăng bơni kơ ta. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ñu hmâo mơnit mơ̆ng đung dơ̆ng. Laĭ čăk lu kơ găp djuai.